друзья, это было гениально! Давайте поаплодируем гордости Дагестана и всей России! Ну что, мы, друзья, продолжаем. Вы же понимаете, что всегда от медиахолдинга «Прибой» лучшие концерты. И порой именно мы становимся тем самым началом для многих наших звёзд, которые впервые выходят на сцену не только Дома дружбы, но и больших масштабных площадок, где проходят концерты, организованные медиахолдингом «Прибой». И сегодня состоится дебют для исполнителя, который также ждёт вашего признания, ждёт ваших аплодисментов. Алиасхаб Магомедов на этой сцене! Берцинал ясазул къокъа жаниги, хурилъе мун цӀазе хивал буго дир. Хивалазда ругел гӀемерлъаниги, гӀадлу мунихьидал холеб буго дир. Хивалазда ругел гӀемерлъаниги, гӀадлу мунихьидал холеб буго дир. БашаргӀан гьалагал дур берзул хӀорас, рокьуца гьалагав дун жанив цӀала. Дуца рахӀулаго цӀалъолев керен, кодой бушезегӀан тирасерила. Дуца рахӀулаго цӀалъолев керен, кодой бушезегӀан тирасерила. Мун цее унаго хадув вилълъаян, хириял пикрабаз хӀалхьи толаро. ХӀеренго хъалже мун жаваб битӀеян, каранда жаниб ракӀ кӀанцӀолеб буго. ХӀеренго хъалже мун жаваб битӀеян, каранда жаниб ракӀ кӀанцӀолеб буго. ХӀеренго хъалже мун жаваб битӀеян, каранда жаниб ракӀ кӀанцӀолеб буго. ХӀеренго хъалже мун жаваб битӀеян, каранда жаниб ракӀ кӀанцӀолеб буго. Ну, а мы, друзья, продолжаем. И сегодня на нашем грандиозном дуэтном концерте впервые мы приглашаем Нурмагомеда Шабанова. Къаси сордо букӀана. Дица нуца рагьана, гьобо жани ячана. Гьечалда аскӀо ячун, гӀуду чӀезе гьаюна, гӀуду чӀезе гьаюна. Гьобо дихъ ялагьана, гьарагӀаби абуна. ЖицӀа квачалейги, яче гьудул хвалалъе, яче гьудул хвалалъе. Бахараб хвалчен гӀадин, анцӀун тӀаде вахана. Дица гьелда хвал бана, нухле хӀулун язе, нухле хӀулун язе. Гьале дир къисматилан, хвалал ккуна нухлулай. ИцӀу тӀаде ясана, лъацӀул гӀодой лъабуна, лъацӀул гӀодой лъабуна. Киге мун нухлулай, босуларищ тӀокӀалъ мун? Дуда хвалагьун буго, ячӀаяс гьайнахойги, ячӀаяс гьайнахойги. Ваши аплодисменты, Нурмагомед Шабанов, впервые на этой сцене, впервые с композицией под названием «Жду тебя». Ну а мы, друзья, продолжаем, и сейчас на этой сцене Закарья Магомедов. Рокьиялъ керенги бортун, хӀасадалъ нухалги къосун, нухалги къосун. Лъалеб ани дуда, гьудул, дир каранда бугеб хӀал, дир каранда бугеб хӀал. Рокьиялъ керенги бортун, хӀасадалъ нухалги къосун, нухалги къосун. Лъалеб ани дуда, гьудул, дир каранда бугеб хӀал, дир каранда бугеб хӀал. Сабру кин гьабилеб, гьудул, бухӀулеб гьаб дир рекӀеца, бухӀулеб гьаб дир рекӀеца. КигӀаналъ хӀеккелеб, гьудул, судулеб каранзул ургъел, судулеб каранзул ургъел. Гьудул, мулъаралдаса гьечӀо рахӀат. Гьудул, къасиги къадги дур пикрабалъун. Гьудул, мулъаралдаса гьечӀо рахӀат. Гьудул, къасиги къадги дур пикрабалъун. Дуда берчӀваралдасан яс хӀалхьи гьечӀо гьинал рекӀей, дир гьинал рекӀей. Каранда кӀетӀолеб дир ракӀ къойилго гьудула мунин, къойилго гьудула мунин. Дуда берчӀваралдасан, яс, хӀалхьи гьечӀо, гьинал рекӀе дир, гьинал рекӀе. Каранда кӀетӀолеб дир ракӀ къойилго гьудула мунин, къойилго гьудула мунин. Сабру кин гьабилеб, гьудул, бухӀулеб гьаб дир рекӀеца, бухӀулеб гьаб дир рекӀеца. КигӀаналъ гӀеккелеб, гьудул, судулеб каранзул ургъел, судулеб каранзул ургъел. Гьудул, мулъаралдаса гьечӀо рахӀат. Гьудул, къасиги къадги дур пикрабалъун. Гьудул, мулъаралдаса гьечӀо рахӀат. Гьудул, къасиги къадги дур пикрабалъун. Сунареб цӀаги рекӀеда рекӀине гьабурай, гьудул, гьабурай, гьудул. Дица гьанже кивеги ун, дирго хӀал дица бахчилеб, дирго хӀал дица бахчилеб. Сунареб цӀаги рекӀеда рекӀине гьабурай, гьудул, гьабурай, гьудул. Дица гьанже кивеги ун, дирго хӀал дица бахчилеб, дирго хӀал дица бахчилеб. Сабру кин гьабилеб, гьудул, бухӀулеб гьаб дир рекӀеца, бухӀулеб гьаб дир рекӀеца. КигӀаналъ гӀеккелеб, гьудул, судулеб каранзул ургъел, судулеб каранзул ургъел. Гьудул, мулъаралдаса гьечӀо рахӀат. Гьудул, къасиги къадги дур пикрабалъун. Гьудул, мулъаралдаса гьечӀо рахӀат. Гьудул, къасиги къадги дур пикрабалъун. Закария Магомедов. Сегодня, можно сказать, он не из робкого десятка. Ваши поклонники, Закария, произвели такое впечатление на всех сидящих на первых, на вторых рядах, что, по-моему, на них смотрели чаще, чем на вас, когда вы были на этой сцене. Давайте поаплодируем молодому певцу, который действительно сегодня заслужил ваших ярких аплодисментов. Спасибо большое, Закария. Спасибо за этот драйв, за этот позитив. Мы сейчас говорим самыми модными словами, которые очень часто используют не только работники в СМИ, но и вы, люди, потому что это то, что нам необходимо. Вот это вот ощущение комфорта, гармонии и всего того, что вы сейчас успеете получить благодаря нашему концерту. Итак, друзья, готовность номер один. Внимание! На этой сцене роскошная Мадина Манапова! Борхалъуде гурищ цӀумал ророжунел, цоцалъ яла гьедун цадахъ ячинел. Кьурул парсалъ гурищ чундул хьвадулел, гьечӀо, чӀалгӀаде гӀадамаца гӀужигъун буго гӀумру. Чабхилицул гурони лъимги дие бокьичӀо, чӀалгӀаде гӀадамаца гӀужигъун буго гӀумру. ГӀидрадул тӀехь гурони тӀезе дун лъугьинаро, тӀугьдузулъги берцинаб бищула бераз тӀаса. ТӀакӀаваялда гуреб анищги бахунаро, хиял лъурав гьудулги гьадаб цӀвабзалъ моцӀ гӀадал, хиял лъурав гьудулги гьадаб цӀвабзалъ моцӀ гӀадал. ЧӀухӀдае гьаваялда гьабула дица рещтӀен, гьаваялда сивда тӀад сверседула пикраби. ГӀодоб лъуда хьвадизе хьулаз ракӀ биччаларо, рекӀе бокьаралъуе яхине къуват буго. ГӀодоб лъуда хьвадизе хьулаз ракӀ биччаларо, рекӀе бокьаралъуе яхине къуват буго. ГӀидрадул тӀехь гурони тӀезе дун лъугьинаро, тӀугьдузулъги берцинаб бищула бераз тӀаса. ТӀакӀаваялда гуреб анищги бахунаро, хиял лъурав гьудулги гьадаб цӀвабзалъ моцӀ гӀадал, хиял лъурав гьудулги гьадаб цӀвабзалъ моцӀ гӀадал. Къираласул тахиде нухда къосинчӀей дие, нухабезаз балезул заралго букӀинаро. Каралъа тӀагӀама пихъ квер бегьун щолей дие, лъица щиб бицаниги щибго квекӀен кколаро. Каралъа тӀагӀама пихъ квер бегьун щолей дие, лъица щиб бицаниги щибго квекӀен кколаро. ГӀидрадул тӀехь гурони тӀезе дун лъугьинаро, тӀугьдузулъги берцинаб бищула бераз тӀаса. ТӀакӀаваялда гуреб анищги бахунаро, хиял лъурав гьудулги гьадаб цӀвабзалъ моцӀ гӀадал, хиял лъурав гьудулги гьадаб цӀвабзалъ моцӀ гӀадал. ГӀидрадул тӀехь гурони тӀезе дун лъугьинаро, тӀугьдузулъги берцинаб бищула бераз тӀаса. ТӀакӀаваялда гуреб анищги бахунаро, хиял лъурав гьудулги гьадаб цӀвабзалъ моцӀ гӀадал, хиял лъурав гьудулги гьадаб цӀвабзалъ моцӀ гӀадал.